Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aibtúa de koume hamor fol no fa. Zará hamor fol sa, hítara aib no tuwa. Hálot mozin endilla ekkán cis óiye, zon zon mazí óile hát dóroní fua mare hoódde harbar íba Rohingyattu cúru óiye. Ehón só ASEAN ASEAN gorí mori zargói. Hotodin age Dhaktor Sasa gorí gorí mori gilgói. Yar age ICJ gorí gorí mori gilgói. Te ek ek baror mazé ek ek dóilla cis ókkol uçí aiyé, híyan loiyóre hoddin sole. Lekin háleke ziyán ekkán, añárar ekkán hudud asé, añárar ekkán main pointor cis asé. Cis híyan noiyó goró huníkiye eriyó di féle cis híyan noiyó sóole. Rengun mazé zaga bot zaga militerir cek post ókkol boiccé. Fulicó sek gorér, militeriyó sek gorér. Ibá yián óilde sek gorédde héndilla ekkán vidiyo ya. Ziyót fare yót mobail sek gorér, héçe zudi ekkán foto asé dé óile hítare dóri féler. Héçe Facebook sek gorér, héçe zudi ekkán amousaga hoiyé dé óile hítare, mane ki ekkán uldha hoiyé dé óile sorkari, héddur mazé dóri féler. Te dóriyóre hítare ammu ókkol, moddima ókkol bañdér, ar maiyafuain óile dase Rohingyare ziín goijjíl, héndilla aró óto maredde dekór, beci marer, Facebook ot, ítattu Facebook lob faiyé, hítattu WhatsApp lob faiyé, te hítattu dase bout kissú lob faiyé, híyanolla fiçedde eriya. Te endilla zudi hortal goredde, eçe uggúa zudi hortalor ekkán honó ekkán WhatsApp or, WeChat or, dase Facebook or honó ekkán hagos fottor awas zudi ítar mobailot asé dé óile nelaiyóre, nelaiyóre fiçai cúru. Tóile maiyafuaindóre Rohingyare ziín goijjé yáttu aró bec gorér. Lekin goillé añárattú ekká tel tel lade eriba. Tel tel lade hodún, kabi kabi zudi kissú tel estemal gorí faridde óile bála aré. Allar mazé yaki diyé militerire aró cókti douk, tarare maribólla. Añára endilla maga foribó ehón añárattú. Toi kissú kissú maincé zudi tarár loi mili zaito ói saádde óileyo hín tara tara zane. Iman zudi túra bohút udda asé dé óile, kaferor mocara de kaferor loi milon nan, musolmanor honó ekkán ki no bone, balai no bone. Gorédde zulum íba zaré tuaitá aiccé hítare no failé, baki asé dé ínoré dóri loi zagói dé. Yián ibáye hoódde ki vidiyot mazé hoódde añáre, añár báiyoré honó ekkán apraik nai, honó ekkán dase waja sára, honó CDM no goré, honó ekkán kissú musibot sára, kissú ekkán giya sára hoódde añár báiyoré dóri loi zai. Ehón Upo Tong hoódde ekkán ziyól asé, e ziyól yíanor mazé raikké enkor hóbor battiri no fai. Ziyata asé né naki mora asé, héndilla. Toi 21 taríkka yó de asé, uggúa maiyafuar duanot mazé zaiyóre, e maiyafua buri zibá dekóra, burir duanot mazé zaiyóre, burir fuaré loon no fade, burire dóriyóre ziyólot diyé, burir beçaré yó loon no fa, fuaré yó loon no fa, étalla burire dóriyóre loi giyói, góror mazé aró zerbain terbain asé, ínoré dóri loi giyói, en hoódde. Februarir 1 tarík óite Eprilor 1 tarík foijjonto eçér bútore háit sarigán militariye óukcók goríbolla hodún manúic diyé dé, ítarar kounsir óukcók goríbolla. Héndilla óukcók goríbolla diyé dé, héndilla maincór ofis ziín asé, héndilla háit sarigán ofisore de asé tará zali diyé en hoódde koume. Koume zali diyé en hoódde. Tóile Toh akérotte ekkán biccác gorá no za de ki en hoilé, tará ek cót hoijja bazaibó, akérotte añáráre maribar cómot de borabor mare en hoitó saidde. Tará cót cót kuthi kuthi hoijja bazaibó, añáráre maribar cót borabor mare, thiki mare, more fán mare. Tarár gín tará gom ói zaigói fare ódde. Háit sairgán ofis fura diyé en hoódde, ofis fura diyé de híin mazé bout zonoré dóriyoré pablike de asé bicí nuksan goijjé de endilla asé, óuk-sóuk goróinna ókkoloré fottí giyar mazé. Lekin hín fore zaiyóre tuáñrare maf gorí diyé en hoilé motto fothor gorí fura zagói. Rohingyar gór ziín oin dóijjila, endilla oin dóriyoré de asé ekkán zagat mazé uggúa manúic mori giyé en hoódde. Endilla oin dóri acánotor mazé oin faraibar zaga no táile, eçe ata hañsé gór nái. Ata hañsé endilla manúic nái, gór asé, manúic nái, héndilla zodi no táile, te endilla acánotor mazé uggúa manúic furiyóre mori giyé en hoódde cis hín. Tóile héndilla CDM or mazé zedún manúic ókkol de asé, sokol daháiyoré duñijjé, ín dóri loi zargói de, añcthuán gari aiccé bóli ítare dóribolla bóliyóre, gura uçédde fuariya, uçédde fuain, beci issa etiya. Toi Añcthuángari aiccé, ite CDM or mazé uggúa hissá loiyé dé héndilla uggúa manúic. Añcthuángari aiyóre itará de asé dóri loigiyói, e foijjonto honó mikká hóbor nái. Koumoré zulum gorér en hoódde iín yar age añáráre gorí félaiyé dé, Rohingya zatoré gorí félaiyé dé, tálla añáráttu cis híbaré engoriyóre ki nolage. Iín fainná aife hoóñijje fán. Fainná aife hoóñijje fán, hé duririya, héckara. Kiyá añáráre iín age gorí félaiyé. Ze manúiccúare dóijje en horá, hítare de asé Februarir 8 taríkka íte sorkari ham nogoríbou, en hoiyóre juab diyóre, statement yián íte nize baze lekí, íte óuk córemu. Íte lekíyóre sorkarore diyóre, íte CDM or mazé agil goi de. Tóile íte aiyóre baade ne ítare de asé gotá hoilla dóriyóre loigiyói de. Yar baade de asé aró bicí bicí manúic ókkol eilla CDM ottú dóijje de asé. Dóronor zoriya korib 25 zon foijjonto dóijje en hoór, yar bútore CDM báñgiyóre adá báñga mikká óiye en hoór eriya. Toi tai girós loón no faile fuain sáin loi zagói de yián bicí hóraf bóliyóre buzér uá. ကရင်ပြည်နယ် ဘားအံမြို့က CDM လုပ်ထားတဲ့ မူလတန်းပြကျောင်းဆရာမ ဒေါ်နွေးနွေးလှိုင်ကို စစ်တပ်က မနေ့ညပိုင်းက သူပုန်းအောင်းနေတဲ့ရွာအထိ စစ်ကားငါးစီးနဲ့သွားပြီး ဖမ်းသွားပါတယ်။ Óiye de uggúa KNP nir uggúa de asé mastorni, íba CDM ot mazé házara cille tálla bóliyóre, e mastorni íbare dóriyóre loigiyói gotá hoilla. Yar baade zaiyóre mastorni íbare nizor cóorot no táke, honó cóorot no tái, ekkán duri mikká zagar mazé zaiyóre táikke goi, góror guccé thiya. Yíantu éçe yó no táke íba, yíantu káu loriyóre gór asé de íkka no táke, arekkán loriyóre arekkán zagar mazé luwai roiyé de. Híntu zaiyóre ítarare górolare dóñk diyé mottor gura fuain sáin ziín asé ínoré cúddor báiye zaiyóre íba éçe luwai roiyé diya. En hoiyóre akér foijjonto zaiyóre dóra diyé en hoódde. Toi maiyafuain dóille ítarattú bicí laf. Kiyólla? Maiyafuain dóille laf dui tin dóillattú. Toi buzá zar eriya. ဆက်ပြီး ပျောက်ကြားနည်းတွေနဲ့ ဆန္ဒပြနေကြပါတယ်။ RFA က ပြုစုထားတဲ့စာရင်းအရ တစ်နိုင်ငံလုံးမှာ စစ်တပ်နဲ့ရဲကြောင့် သေဆုံးရတဲ့သူ အယောက် 700 ကျော်နေပြီဖြစ်ပါတယ်။ AAPP နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်းရဲ့ စာရင်းအရ အဖမ်းခံရတဲ့သူက 3200 ကျော်နေပြီလို့ သိရပါတယ်ခင်ဗျာ။ Ede nizor hotá. Gura koum tiya decótta thiyattí báfon sa de ki, añára gorídde héddure koumolla ham ónne óibo né, añálla óibo né, añár fute ziyóllai ekkán ciz bonibó né, af no bonedde óile gorídde híin ó bekar. Thenchen gorí, hóbor fúni, net hóssa gorí, thiañ hóssa gorí, duñra duñri gorí, koumoré dan, koumolla dan gorí, kiccú gorír, ze zattáran fare áttáran gorír, ziín gorír híine bekar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.